12 tarigo chini je Astabal o mass gathering, Greater Tipraland ni mass gathering to chini takhuk Moses Debbarma, Hejamara amchaini Belphang kamini, bo accident wngwi bo pura mane langma chokha bini, hwnkhe bini family no chini Tripura ni chairman eba chini bubagra bo hai naiphaikha. Tei chini TTAADC ni Honorable CEM chini Sir Purno Chandra Jamatia, tai Deputy CEM chini Sir Animesh Debbarma, tai haikheno chini kwbangma EM, MDC, tai tabuk o jorao bongni logi bini bihik tongo, bini logi phai manjak phaikha chini Simna Tomakari ni MDC, chini MLA Simnani, tai kwbangma YTF ni leaders, Tipra Motha ni leaders, tai TWF ni leaders rokbo phai tini chwng taisa tini bini condolence service o tini bono chwng hand to hand bini family ni bagwi cheque kaisa 1 lakh ni cheque yaphar phaikha. Tei sade sade bini chwraino bo chwng miyani salono Khumpui Academy o admission khai rwkha. Tai tabuk bwskangni salo bo bini family o je nangmani chubachu chini bubagrani leadership ni bisingtwi, chini ADC government ni yangtwi chwng khai thanai bwskangni salo. Tai bini bagwi je bini bihikni bagwi bo chini Deputy CM bo kok ri klangjak, bini banta kaisa job bo rwjaknai bwskangni salo. Hambai. Omo kaisa receipt copy.